Projetu Prokulturál PALOP Timor-Leste, husi Uniaun Europeia, apoiu projetu kona-ba kultura gastronómika timoroan ba finansiamentu diversidade kulturál, sidadania no identidade. Projetu husi Uniaun Europeia Prokultura PALOP Timor-Leste sei finansia projetu kona-ba kultura gastronómika ansestrál no agrikultura timoroan durante tinan 2022, ho osan montante 20 euros, iha Sentru Kulturál Portugés, kuarta-feira semana ne'e. Iha serimónia asina kontratu, Embaixadór Portugal iha Dili, José Pedro Machado Vieira, reprezenta Uniaun Europeia, ho Fundasaun Sentru Quesadhip Ruak, reprezenta husi Prezidente interinu do Conselho de Administração, Leonildo Tomás da Costa, iha Sentru Kulturál Portugés, kuarta-feira ne'e. Primeira-Dama Timor-Leste, Doutora Isabel da Costa Ferreira hateten, projetu ne'e hetan apoiu husi Uniaun Europeia no Embaixada Portugal kona-ba formasaun área agrikultura no kulinária. Ohin ita partisipa iha serimónia asina kontratu ba projetu ne'ebé hetan apoiu husi Uniaun Europeia, liuhusi Embaixada Portugal, kona-ba formasaun ba formadores iha área agrikultura no mós koziñeira, para atu hala'o programa te'in hahán tradisionál no mós agrikultura. Entretantu, Embaixadór Uniaun Europeia iha Timor-Leste, André Jacobs, informa atu kontribui ba kriasaun empregu iha atividade sira ne'ebé kria rendimentu ekonomia kulturál iha PALOP no iha Timor-Leste. Projetu ida ne'ebé relevante no gosta loos, ne'ebé sei kontribui atu reforsa diversidade kulturál, sidadania no identidade timoroan nian. Buat ne'ebé hahú ona nu'udar ideia no inisiativa ki'ik ida sai ona asaun ida ne'ebé liuhusi kultura hanesan valór sosiál, sei kontribui ba kriasaun empregu iha setór kulturál no reforsa diversidade kulturál no sidadania timoroan nian. Susesu ba ekipa projetu. Ha'u hein katak ita-boot sira bele inspira timoroan sira seluk hodi transforma sira-nia ideias ba projetu seluk tan husi Prokultura. Kultura haforsa entendimentu ba malu no serve hanesan motór kresimentu sosiál, liuhusi kriasaun kampu traballu ne'ebé adekuadu. Reportajen Cidália Sombai, Augusto Lourdes, Televizaun Timor Post.